Te preocupas demasiado. Se te olvidó que yo soy tu Padre Celestial y que sostengo tu vida en la palma de mis manos. Me pides por tu familia. Aquí la tengo cubierta con mi brazo protector. Haces muy bien en declararme tu Dios y tu Señor, el dueño de tu vida, el rey de tu corazón. Has tomado una decisión maravillosa al dejar atrás todo el pasado y entregarme tus cargas. Yo te dije un día, ven a mí si estás cansado y cargado. Te quiero hacer descansar. Y tú, con sinceridad, me contaste tu necesidad. Creíste en mí plenamente. Si alguien te dijo alguna vez que estaba enojado contigo, te mintieron. No estoy enojado. No estoy apartado de ti. Confía en mí con todas tus fuerzas y ya no dependas de lo que la gente piense, ni de las malas noticias que te cuenten. No creas todo lo que te vengan a decir. No sigas esas amistades que quieren hacerte volver a los malos pasos, que quieren enredarte en chismes y pleitos vanos. Te tienen envidia. Intentan arrebatarte las bendiciones que recibes. Pero es hora de decir basta. Es tiempo de que vivas una vida de paz y tranquilidad. Yo soy el que perdona todos tus pecados, el que sana todas tus dolencias, el que te rescata del hoyo de la desesperación, el que quita tu vergüenza y te convierte en una persona de respeto. Yo soy el que te corona de favores y misericordias, el que te da fuerzas todos los días de tu vida. Quiero que me conozcas más, que me sientas cuando te estoy hablando, que me creas cuando te estoy confirmando todo lo que en mi palabra escrito está. Porque el cielo y la tierra pasarán, pero mi palabra no pasará. Mis promesas no serán quebrantadas. He dicho que tendré de ti misericordia. Te he declarado que tu familia está en mis manos. Te he revelado que te amo y que no te abandonaré jamás. Créelo y recibe mi paz. Esta es tu oportunidad de triunfar. Estoy sanando esas heridas que hay en tu corazón. Todas estas cosas que te han estado lastimando durante tanto tiempo ya no existirán. Esas situaciones difíciles, esos recuerdos dolorosos, se están borrando de tu mente. Quiero sanarte y fortalecerte para que ante los conflictos puedas levantarte firme y sostenerte. Permíteme un espacio en tu vida. Quiero apoyarte en tus luchas. No quiero verte desanimado, pensando que no te escucho y que no te quiero ayudar. Te lo he demostrado tantas veces, y aún en esos días en que te metiste en problemas por desobedecerme, te salvé y evité tu destrucción. Es por eso te pido a ti que abras tu corazón y dejes que entre mi amor y aclare todos esos sentimientos que ya no te dejan vivir en paz.
perdona y olvida. Las personas que te hirieron, tarde o temprano, se darán cuenta que te lastimaron. De ellas, yo me encargo. Tú no les guardes rencor. Yo haré que aún las cosas negativas cambien a tu favor. Por eso, tú no debes guardar en tu alma malos sentimientos. Yo te ayudaré a olvidar porque sé que para ti es difícil. Ven a mi presencia cada vez que el pasado vuelva a tu mente y te sientas triste. Acude a mí si la depresión te ataca. Inclínate ante mi presencia y yo rodearé de paz y amor tu vida, tu familia y toda tu casa. Estarás tranquilo, te sentirás mejor. No permitas que estos sentimientos te lastimen, causen enfermedades en tu cuerpo. Deja todos estos malos recuerdos en mis manos. Yo estoy borrando tu dolor y creando un futuro hermoso para ti y todos los que amas. Bellas sorpresas te esperan en el camino. Todo lo que pasaste será muy pequeño comparado a la inmensa felicidad y satisfacción que experimentarás. Hoy te sano y te hago libre. Te doy la libertad y la fuerza para vivir tu vida con energía y entusiasmo. Nadie nunca más te va a lastimar ni te harán llorar. Tú has aprendido que tu corazoncito solo a mí me lo debes entregar. Te estoy dando la sabiduría para que sepas entender y sentir en quién debes de confiar. Recibe ahora mi más profundo amor y permíteme llenar ese vacío que había quedado en tu corazón. Te prometo, hija, hijo, que todo estará bien. Muy pronto probarás que mi ternura es más dulce que la miel. Siempre estoy contigo, vayas donde vayas. Te amo. Amén.